Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kami ucapkan kepada anda semua yang sedang bersama-sama kita di laman Sumber Inspirasi YouTube channel. Jadi insyaAllah pada video kali ini kita akan mengupas tajuk susulan daripada sebelum ni, iaitu sebelum ni kita bercakap berkenaan tentang depresi ataupun depression. Pada video kali ini insyaAllah kita akan mengupas berkenaan tentang bagaimana untuk kita mengatasi depression menurut buku Dahsyatnya Berfikir Positif. Okey, jadi tuan-tuan sekalian, kita terus kepada poin-poin yang telah disediakan. Okey, ada 4 poin. Okey, yang pertama iaitu cara-caranya adalah dengan kita menerima diri kita sendiri dan juga kelemahan kita. Itu yang pertama. Okay, yang kedua, kenali fikiran-fikiran serta perasaan negatif kita. Yang ketiga, mengatasi depression ataupun depresi dengan obat. Dan yang keempat, cara-caranya adalah dengan kita menggunakan psikoterapi. Berjumpa dengan psikoterapi. Jadi ini adalah antara poin-poin yang bakal kita sentuh sedikit berkenaan tentang bagaimana cara-cara untuk kita mengatasi depresi. Jadi tuan-tuan sekalian, pertama poin yang seperti yang setelah saya sebut, iaitu bagaimana mengatasi depresi dengan diri sendiri. Pertama, menerima diri kita sendiri dan juga kelemahan kita. Tuan-tuan sekalian, jika kita tak dapat nak atasi depresi kita ni seorang diri, dan apa yang kita buat tu tak berhasil, jadi salah satu tokoh psikoterapi yang terkenal mengatakan bahawa kita perlu belajar untuk menerima kekurangan tersebut. Maksudnya sekarang ni ikhtiar kita bagaimana untuk kita menerima kekurangan kita. Apa ikhtiar yang kita boleh lakukan? Sama ada baca buku ke, jumpa orang ke, share ke, untuk kita dapat menerima kekurangan kita, ataupun lakukan teknik-teknik terapi ke dan sebagainya. Tapi sekarang ni apa poin dia adalah kita perlu belajar untuk menerima kekurangan tersebut. Daripada kita ni asyik mencuba untuk mengubah hidup kita dengan force, dengan paksa, cuba kita belajar untuk menerima diri kita. Tuan-tuan sekalian, dengan kita menerima ni sebenarnya banyak orang kata energi besar yang terkandung dalam acceptance ni, menerima ini. Dan ramai orang ingat menerima itu, bila kita menerima itu sebenarnya ramai orang ingat bila kita menerima itu seolah macam kita bukan pasrah. Pasrah tu kira good energy. Bila kita menerima tu seolah macam kita dah tak nak buat apa dah, seolah macam kita putus asa. Dia bukan maksud menerima diri kita sendiri ini, menerima kekurangan tersebut, bukan bermakna kita putus asa. Putus asa ada beza dengan pasrah. Macam mana nak kenal yang mana putus asa, yang mana pasrah? Menurut saya adalah cek diri kita, cek perasaan kita. Kalau kita pasrah, bila emosi kita menguatkan. Bila kita putus asa, emosi kita melemahkan. Kat situ kita punya key point dia, emosi. Jadi bagaimana untuk kita pergi kepada pasrah ataupun acceptance itu? Kita perlu lakukan beberapa cara lah. Antaranya, tuan-tuan sekalian, kita ada teknik terapi kita ada dalam Islam memang terkenal dengan kita punya zikir dan sebagainya, mengaji dan sebagainya. Jadi apa saja yang kita rasa sesuai dengan diri kita, perlu kita segera lakukan supaya kita duduk di mod pasrah itu, duduk di mod acceptance itu, bukan di putus asa. Ada beza antara pasrah dan putus asa. Jadi bila kita berada di mod itu, insyaAllah depresi itu akan berkurang, insyaAllah. Dan bila kita ada kekuatan balik, bila kita ada kekuatan semula, maka kita dapat atasi depression itu. Itu antara
orang kata apa, satu sudut pandang yang berbeza bila kita menyebut tentang menyerah diri. Ramai orang ingat menyerah diri itu seolah macam berputus asa. Tidak. Kalau dikalibratekan energi yang terkandung dalam menyerah diri, acceptance atau menerima ataupun pasrah, energi itu sangat besar. Itu ada dalam kajian seorang doktor yang terkenal, doktor psikoterapi, berkenaan tentang power versus force. Apa yang terkandung dalam power itu antaranya acceptance, joyful, happiness, knowledge dan sebagainya. Manakala yang dalam force itu, mana energi rendah itu angry, takut, nafsu, dia tak boleh terima diri dan sebagainya. Itu yang terkandung putus asa, sedihan yang melampau, itu semua terkandung dalam force. Maka salah satu cara untuk kita atasi depression ini, yang pertama tadi adalah menerima diri kita apa adanya, dan menerima apa sahaja yang berlaku pada diri kita dan juga apa sahaja kelemahan kita. Itu yang pertama. Dan saya rasa memang kita di depression ni, kita rasa memang kita sedang diuji, memang kita sangat lemah. Jadi untuk kita berada di mode menerima itu bukan senang, bukan dengan mulut. Saya yang bercakap ini memanglah menggunakan mulut, menggunakan air liur. Tapi yang menerima, yang melalui itu tentulah perit, tentulah susah, bukan semudah bercakap. Tapi hakikatnya untuk kita atasi itu, pertamanya antara salah satu caranya adalah dengan kita duduk di fasa menerima, acceptance, pasrah. Kemudian yang kedua, kenali fikiran-fikiran serta perasaan negatif kita. Caranya adalah dengan kita menulis setiap fikiran negatif kita setiap hari, selama beberapa waktu. Contoh macam kita ambil masa 20 minit, kita tulis dan kita asingkan, dan kita kenal pasti, memeriksa fikiran-fikiran negatif kita tersebut. Kita catatkan, dan kemudian dengan itu boleh nanti kita akan kenal alasan mengapa kita terdorong ke keadaan fikiran atau mental yang buruk yang menyebabkan kita depression. Dengan kita kenal pola-pola fikir kita tersebut, kita dapat mencegah dan memperbaiki, bahkan menghentikan ke siklus depression kita. Yang kedua ni, saya ulang sekali lagi, kita perlu menulis, mencatat sebeberapa waktu dalam setiap hari, mungkin dalam 20 minit, apa saja fikiran-fikiran negatif yang lalu, yang ada dalam fikiran kita, kita asingkan. Itu yang kedua. Jangan lupa tuan-tuan dan sekalian, sama-sama kita buat kalau kita yang sedang mengalami depression ini. Yang ketiga, dengan ubat. Yang ubat ni kita boleh rujuk psikiatri. Saya rasa saya tak perlu cakap panjang lah. Tapi kalau anda rasa tak mampu untuk survive depression ini, jumpa psikiatris. Jumpa psikiatris. Anda boleh buat ujian dulu di klinik kesihatan. Nanti bila teruk, dia akan bagi anda surat untuk ke psikiatris di hospital. Tapi kalau anda teruk sangat, pergi ke hospital. Yang keempat, dengan berjumpa dengan psikoterapi. Psikoterapi ni anda boleh rujuk, tuan-tuan dan sekalian, pada psikoterapi ni kalau di Malaysia sendiri, saya kurang pasti, tapi psikoterapi ni dia penekanan dia, nak kata macam kaunseling pun ya, tapi dia memahami mengapa depression itu berlaku. Dia guide kita tanpa menggunakan ubat. Begitu. Maknanya dia menggunakan psikologi, terapi psikologi dalam menangani kita. Anda mungkin boleh jumpa kaunseling juga, jumpa orang-orang yang trusted lah, yang ada, orang kata apa, as a professional psikoterapi. Jadi saya rasa sekadar itu saja perkongsian berkenaan tentang ini. Mungkin kalau ada penambahan kita akan buat lagi, itu berkenaan bagaimana kita mengatasi depresi. Jadi ulang sekali lagi, tuan-tuan sekalian. Pertama, yang kita menerima diri kita sendiri, berada di fasa acceptance, redha. Beza dengan putus asa. Sekali lagi saya ulang. Yang kedua, kenali fikiran serta perasaan negatif kita. Yang ketiga, dengan ubat. Yang keempat, dengan jumpa dengan psikoterapi. Jadi sekian saja daripada kami. Semoga kita sama-sama tingkatkan
kualiti kehidupan kita, supaya kehidupan kita ini sangat-sangat kita dapat orang kata achieve the best life dalam diri kita, insyaAllah. Jadi kita jumpa lagi video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.